Pamiarsa virus ASF dahat ngelalahin, saha ngemasin bawi mati kantos 100%. Pemekas ring Indonesia, virus puniki sampun kepanggih dawak warse kalih tali siongola sane lintang. Manut sang sanewaget virologi FKH Universitas Udayana Profesor I Gusti Ngurah Kade Mahardika, panglimbakan virus ganas pisan, yening sampun kepanggih aksi virus ngelalahin kandang antuk siu ukut ternak, mejanten samian mati keni panglalah inucap. Ring sajroning pangupaya nambakin ASF, sane preside kelaksanayang oleh peternak inggih punika Bayu Security. Kawohin peternakan bawi ring Bali akehan antuk skala kecil tur nenten mapupul ring asiki genah sane ngawinang virus puniki sayandangan yening sayang sareng wewidangan tiosan. Punika mawinan pet prade virus kekantenang sampun ngeranjing Bali mejanten Bayu Security munggah dados setelah pemargi sane dahat kabuatang. Rau mangkin indik kuentenan vaksin anggen nambakin pengelola ASF sampun kasiagayang tur kantun kakaryanin massal. Vaksin ASF miwah serum sampun kauji ring perusahaan swasta. Yudi Karnaidi Bali Pos Nguningayang.